Ormanımız yanıyor. İtfaiye geldi ama yangın çok büyük. Bütün ağaçlar yandı. Alevlerin arasında hala hayvanlar var. Lütfen çabuk yardım edin. Dost, Cesur, Nehir, Özgür. Arkadaşlar acil destek. Orman yangını. Hemen yola çıkıyoruz. Yangına gidiyoruz Halatır. Acele edelim. Panik yok. Atlayın. Olayla ilgili bilgi alabilir miyiz Sevgi? Arkadaşlar, orman yangınının etkilediği alan 2000 ağaçlık bir bölge. Bizden yardım bekliyorlar. Yardıma hazır mıyız? Hazırız. Söz mü? Söz. Ne sözü? AKUT sözü. Koordinatlar girildi. En yakın mesafeye kadar hızlı ulaşım için helikopter moduna geçildi. Orman yangınına müdahale. Ekip liderimiz Özgür. Görev kabul edildi. Yangın ekipmanlarımız lütfen Halatır. Derhal. Halatır, sen itfaiyeye yardım et. Alevlere su sık. Tamamdır. Biz de ormana dalıp alevlerin arasında kalan canlıları kurtaralım. Kaplumbağa! Martı yaralanmış. Yumurtalarını da ben aldım. Alevler söndü ama dip yangını devam ediyor. Şapşap tekniği uygulayacağız. Söndü. Çok geçmiş olsun muhtar amca. Sağ olun çocuklar. Kül oldu koca orman. Gitti canım ağaçlar. Bütün hayvanlar da evsiz kaldı. Ve burası çok yaşanan bir bölge. Yamaçtaki ağaçlar olmazsa yağmur yağdığında... Sel olur, erozyon olur, felaket olur. Köyümüz mahvolur. Of. Yapacak bir şey yok çocuklar. İsterseniz ağaçlandırmanıza yardım edebiliriz. Yok çocuklar. Zaten buraları isteyenler vardı. Artık onlar bina yaparlar buralara da. Yapacak bir şey yok. Durun, bekleyin. Baba! Baba, beni bebekken ormandaki hayvanların masallarıyla uyutmadın mı? He oğlum, öyle yaptıydım. Ben büyüyünce ne anlatacağım çocuklarıma? Teşekkür ederim. Kurtardık arkadaşlar. Yeni görevlere hazır mıyız? Her zaman, her yerde, herkes için.